시작 왔다 도 Negative I don't have that. Magagawa ba kayo? Sanay dito lama kayo na naman sa gagawin lang. Ano yung karistika? Hindi ko madara may mabastan ka dito. Jaga siguro hindi ko may tinga. Kabang जो वार गोटा रो पूरे जागरी है बड़ी फिर होई मानो हंग ये दो से दिन का में बरोबर वाला लाइक दिन का में 무슨 말 이상 거 그런 거 같아. 너 한 발.นี่ต้องละมอนอบใส่ได้ 너. 대만이 가인 거 나 땅카. 아버로는 복라이 ซึ่ง 버럭문이 슈바. 그당 동사 바이게 동라냐 스마완 수비만 동라냐. 뭐는 그 따보러 스쿨로 보내리던 크리스토와 복라쇼 원 오케이 스쿨에 타는 들이 이거 다 해탕매 양도 그냥 어떠나? no problem. Blive like hambai maro joto sini media friends rokno tini sung haino hai 12 Ramchandrogat constituency o blaike chukja ya nukhungno khnima no puila ke sung pochim kunjubon BCO sung thangka under 12 Ramchandrogat constituency o no ADC ni klayo aro condolence ni bagai blai nukhung chugya boskangni salok koyekdin pore bongni condolence rok tongo nogo thijamani ke borokno sung financially sung subai manka blaike khatong thokka kai boni pore haino hai sung jolai tisao tinino thasingo no sung taise thangjauka aro ba haino hai condolence no blai nukhung chugya borokno bo sung je chuktui financially support sung ri phaika tabo haino hai sung Ratanpur bisini andaro khobjago ward number 3 para ka boro jamira o jaga bo haino hai sung khnaga kisudin sakang o nukhungo bo thijaka kai sing saimangkha nukhungni poribar rok blaike chukjaya no tongo kai borokno bo sung je manti chuba chu kisa khlailai hni no sung tini mairum rok kisa chuba lai financially kisa chuba nan bagi faikya hambai maro especially tini hai obo hai jorao support khaipaimani bagi sini bisini chairman sini takhuk pranab live like dofani bagi samong khlai tongja jawo tebo hambai maro sini takhuk Dhananjay bobo like sakthari pochim kunjuboni simi pura right from today beginning ni simi bosungbai tongino chuba su khlai tongja jawo tebo hambai maro sini takhuk bonobir obo haikeno parani visini members rok botong sini logi leaders rok tongo norok yango nukhna borok elakano tuiduli tongo borok inform khaino sungtinoro phaiman kha tai obo haikeno sung I think chuba laina nang haisi ganang to tibra sarok ni bisingo asat kebo gri jano kintu khoksa khoknei je chukti sung chuba laimani bisingtei kebo ni pojano jodi taisa sung rujulai halka khaiman kha ka obo no sini tongthokmung buba grabo obo no sunu furungo buba grabo nayo obo no kabo haike buskangni salo sungte kaisete kaiseno yak manjulai chubalai mangkangkai tipra sarokni jingjal taisa komiwan hne ang khakhayo teibo hambai maro lukorokno obo haikeno norok bo jani elakao parao nijini jaiti gusti yafano kebo jodi obo hai jingjal klaijak ba chuba jorok na khangkai sung jotono buskanga goklai kisa je sini chuktini bisingtei yesi chukbai phano sung chubalai mangkangkai I think tebo tipra sarok aguk naita hambai